Ada yang menarik saat Presiden Prabowo Subianto menghadiri Panen Raya di Desa Randegan Wetan, Kecamatan Jati 7, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat, pada Senin, 7 April 2025. Turun langsung ke sawah, Presiden Prabowo mencoba mengoperasikan mesin panen padi modern, atau combine harvester, dan tampak sedikit kewalahan. Didampingi Menteri Koordinator Bidang Perekonomian sekaligus Menko Pangan, Zulkifli Hasan, Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman, serta Sekretaris Kabinet Teddy Indrawijaya, Presiden Prabowo naik ke atas mesin tersebut. Ia berusaha menyalakan mesin, namun memerlukan bantuan beberapa orang untuk menghidupkannya. Setelah baling-baling depan mulai berputar, Presiden Prabowo menarik tuas kendali dengan tangan. Mesin pun mulai bergerak, meskipun dengan manuver yang tampak sangat hati-hati. Ini harus pakai SIM traktor. Nih, gurau salah satu pendamping. Melihat Presiden Prabowo begitu fokus mengemudikan alat panen. Zulkifli Hasan dan Amran Sulaiman turut naik ke atas mesin. Berdiri di sisi Presiden sambil sesekali tersenyum melihat gaya berkendara sang kepala negara. Momen ini menunjukkan bahwa, bahkan di tengah teknologi pertanian yang semakin canggih, adaptasi tetap diperlukan, bahkan oleh seorang presiden.